Alhamdulillahilladzi <tuk> hadana islam wama kunna linahtadiya laula an hadanallah Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa wala thumma amma ba'du Hadirin hadirat dengan izin Allah pada hari ini kita dapat berjumpa kembali di majlis ilmu ini bagi meneruskan membaca, meneliti dan mengkaji firman Allah surah Ali Imran ayat 120 ya. Eh. Ali Imran ayat 120. Qauluhu ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim in tamsaskum hasanah jika kamu memperoleh kebaikan tasukhum niscaya mereka bersedih hati wa in tusibkum sayyi'ah akan tetapi jika kamu mendapat bencana yafrahu biha mereka bergembira kerana Wa in tasbiru wa tattaqu Dan jika kamu bersabar dan bertakwa La yadurruhum kaiduhum syai'a Ini saya tipu daya mereka sedikitpun Tidak mendatangkan kemadaratan kepadamu Inna Allah sebutnya Allah Bima ya'amaluna muhita Mengetahui segala apa yang mereka kerjakan Hadirin hadirat Ayat ini ada hubung kait Dengan ayat-ayat sebelumnya Iaitu peringatan dari Allah subhanahu wa ta'ala Kepada hamba-hambanya mukminin mu'minin Untuk tidak menjadikan musuh-musuh Allah Dan musuh-musuh mu'minin sebagai bitanah Dan antara sebab larangan itu pada ayat 120 intam saskum sayyiah tasuhum wa intusibkum sayyiah yafrahu biha. Ini antara sebabnya. <tuh> Allah mendedahkan kepada kita sifat dan sikap mereka. Yaitu mereka punya sifat apabila kamu mendapat hasanah intam saskum hasanah kamu mendapat kebaikan mendapat kesenangan kemenangan maka itu menyakitkan diri mereka tetapi apabila kamu mendapat musibah mereka buat kenduri mereka ia farahu biha mereka bergembira jadi ayat ini penjelasan dari Allah tentang keadaan dan sikap musuh-musuh Islam terhadap umat Islam menunjukkan betapa teruknya permusuhan mereka terhadap orang-orang mukminin mereka tidak boleh melihat umat Islam mendapat nikmat kebaikan mereka tidak dapat melihat umat Islam dalam keadaan maju dalam keadaan berjaya dalam hidup umat Islam. Mereka tidak mahu melihat umat Islam semakin hari semakin bertambah pengikutnya. Ramai orang mengikutinya, itu tidak boleh mereka lihat. Keadaan-keadaan itu menjadikan mereka dalam keadaan isaah, sakit hati. Mereka stres melihat kemajuan Islam Itu sikap mereka Mereka tidak senang, tidak suka Kalau umat Islam dalam keadaan seperti itu Dan mereka ini tentu merujuk kepada orang kafir, orang musyrikin dan orang munafiqin Dia tidak boleh melihat kebaikan yang ada pada kaum mukminin. Mereka sakit hati, tapi mereka tidak dapat menampakkan bagi orang mukmin, bagi orang munafikin tidak dapat menampakkan kesakitan hati mereka itu, kegeraman mereka itu. Okay. Jadi mereka selalu mengharap-harapkan agar umat Islam dalam keadaan yang sayyiah, dalam keadaan mundur, terbelakang kena musibah, kekalahan dalam peperangan, ditimpa apa-apa musibah. Itu yang mereka harapkan. Maka apabila umat Islam dalam keadaan ditimpa musibah tentu saja atas hikmah Allah ya. Allah telah menetapkan ke atas umat Islam maka yafrahu biha. Mereka gembira sekali dengan keadaan seperti itu. Coba Anda perhatikan uslub ayat ini yaitu ada kalimah uh, intam saskun yang urut urutnya ialah daripada masa okay ia ya musu okay. almas masun maknanya sentuhan hasanah kebaikan kalimah masa yang musu maknanya sentuhan yang ini ada dua tentu ada dua perkara ataupun dua jenis Dua keadaan yang apabila ia bersentuhan ya ia tidak mengakibatkan kerosakan sekadar bersentuh saja tidak mengakibatkan kerosakan antara dua pihak yang yang bersentuhan maka kalimah mas selalunya diikuti dengan hasanah dengan kebaikan okey Allah menggunakan kalimah hasanah dalam bentuk am nakiroh umum. Kena menggunakan dua tanwin, ya, dua tanwin di hadapan hasanatun. Sama ada hasanah di sini hasanah maddiah material ataupun hasanah ma'nawiyah ma yang bukan material Hasanah yang material kebendaan Ya semua kita tahu yang bersifat kebendaan Kejayaan Dalam kehidupan dunia Sama ada sudut umpamanya Mendapat kemenangan dalam peperangan Mati Islam maju dalam bidang ekonomi Politik Sosial Pengetahuan Sains okay. Berjaya dalam kehidupan Dunyawiyah mereka Itu hasanah Yang semua Kita selalu berdoa Rabbana atina fid dunya Hasanah Termasuk umpamanya kesehatan juga termasuk hasanah. Atau hasanah yang bersifat ma'nawiyah. Yani dianugerahkan Allah iman yang benar. Allah menganugerahkan kepada orang mukminin taufiq. Hingga orang mukmin sentiasa semangat untuk melakukan perkara-perkara yang disukai dan diridai Allah. Ada pada jiwa tiap orang mukminin keinginan untuk sentiasa melakukan kebaikan dan kebajikan. Suka pada kebaikan Dalam bentuk ma'nawiyah ma mendapat taufik, mendapat hidayah, sentiasa berada pada jalan yang benar. diberi oleh Allah kefahaman yang benar tentang agama ini itu ma'nawiyah ma menyukai kebaikan dan orang-orang yang melakukan kebaikan itu ma'nawiyah ma yang bukan material saling menyayangi muslim dengan muslim itu ma'nawiyah mereka bukan hanya sama-sama bekerja tapi bekerja sama itu ma'nawiyah ma'nawiyah umat Islam adanya apa selalu mereka bersatu di atas yang hak okay. tauhidul ummah kesatuan umat itu ma'nawiyah dan banyak lagi Maka Allah menggunakan nakirah intam saskum hasanah. Hasanah ma'nawiyah dan hasanah madiyah. Dua jenis. Dan kedua-duanya sebagai mu'min tentu kita sangat mengharapkan. Ima di dunia ini ataupun di akhirat nanti. Nah intam saskum hasanah. Jadi hasanah itu yang masakum yang menyentuh kamu dari sebelah pihak lalu menyentuh kamu tidak mengakibatkan kerosakan malah justru memberi kebaikan tersebut massa ya mus hasanah ya eh? nah keadaan kamu yang mendapat hasanah itu ternyata menyakitkan hati musuh-musuh kamu Musuh kamu sakit hati melihat kejayaan kamu kemajuanmu, wahai Muslimin. Mereka stres, darah tinggi mereka makin, makin tinggi. Guram melihat umat Islam semacam itu. Aidin alhumdulillah min dzalik. Jadi pada sifat seperti itu, itu tidak mereka tidak menginginkan umat Islam mendapat apa jua hasanah Dan dari sepotong ayat ini Ada bisyarah dari Allah Bahawa Umat Islam Orang-orang mukminin yang benar-benar Memenuhi kriteria mukminin Hidup mereka akan Sentiasa dalam keadaan hasanah okay. Ini adalah satu Bisharah dari Allah intam saskum karena kum di sini merujuk kepada ayat yang ke 118 yaitu alladzina amanu. Itu bisyarah ini. Kalau benar-benar kamu memenuhi kriteria iman seperti yang dikehendaki oleh Allah, ini saya kamu akan hidupmu akan dalam keadaan hasanah. Sejahtera aman damai, peaceful in mind. Okay. Saling menyayangi antara satu dengan yang lain. Ta'awun, bekerjasama dalam melaksanakan al-birru dan ketakwaan. Ini semuanya hasanah <coughs> ma'nawiyah. Jika itu berlaku, tasukhum. Maka kebaikan itu menyakitkan mereka. Mereka menjadi sedih tidak suka nah itulah kenapa Allah melarang orang-orang mukminin dari menjadikan orang-orang kafir, orang munafik dan orang musyrikin sebagai bitanah ini antara sebab perkara ini kita tidak mengetahuinya tapi Allah Subhanahu wa taala mendedahkan kepada kita sikap dan sifat mereka itu. Betapa bertuanya orang-orang mukminin selalu berada di bawah instruksi langit. Allah selalu mendedahkan kepada orang-orang mukminin keadaan-keadaan tertentu yang akan memazaratkan mereka, termasuk musuh-musuh. Siapa musuh mukminin? Apa sikap mereka? Dan apabila Allah melarang orang-orang mukminin dari mengambil mereka sebagai bitanah, Maka pasti ada hikmah di sebalik itu. Pasti ada kebaikan untuk umat ini. Mustahil Allah akan melarang umat ini dari sesuatu saja-saja. Nauzubillah ma Allah dari sifat itu. Sebaliknya pasti apa yang dilarang itu akan memadzaratkan kamu dan sebaliknya Allah menedahkan kepada kamu kebaikan di sebalik itu. Ini penting. Tiap-tiap perintah dan larangan Allah pasti akan memberi dampak atau kesan implik impact yang positif kepada orang-orang mukmin. Kita tidak tahu sikap mereka ini kerana sikap manusia, terutamanya orang munafik. Mereka kan bermuka-muka. Orang munafik bermuka-muka. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna. Wa idza khalu ila syaitanihim qalu inna ma'akum. Innama nahnu mustahzi'un demikian orang munafik tapi Allah dedahkan kepada orang munafik supaya orang kepada orang mukminin Allah dedahkan sikap mereka kepada orang-orang mukminin agar orang mukminin mengambil pelajaran dari penjelasan ah, ayat ini keduanya wa intusibkum tusibkum sayi'ah perhatikan kalimat apabila sayi'ah pasangannya dengan isabah asaba yusibu isabah ataupun musibah. Eh, musibah. Yang namanya musibah selalunya bersifat sayyiah. Yang buruk, eh, yang tidak baik. Begitu. Atau berupa bencana. Tersebut isabah. Apabila orang-orang mukminin ditimpa suatu musibah Apa saja bentuk musibahnya? Kemunduran, eh? Mungkin berlaku kemarau yang panjang yang mengakibatkan terjejasnya ekonomi, pertanian, perkebunan orang-orang mukminin. Atau mungkin mereka kalah dalam peperangan. Dapat dikalahkan oleh orang-orang kafirin dan musyrikin. Li hikmatin ilahiyah tentu itu berasaskan kepada hikmah Allah Subhanahu wa taala dalam perkara itu seperti mana umpamanya peristiwa perang Uhud itu ada hikmah ilahiah di sebaliknya maka apabila wa intusikum sayyi'ah yafrahu biha eh? jadi apabila kalimah musibah selalunya adalah bentuk sayyi'ah nah, tidak disebut musibah kecuali ialah sesuatu yang tidak diinginkan oleh manusia. Kalimah musibah berbeza dengan tadi isa massa tadi, almas tadi. Kalau musibah dia bertembung. Okey, dua perkara yang bertembung yang mengakibatkan kerosakan. Itu musibah. Okay, musibah ialah berlakunya pertembungan ya, berlakunya pertembungan dua Okay, dua apa? Dua keadaan ke atau dua jenis atau dua orang atau dua apa? Sedua perkara yang mengakibatkan berlakunya apa uh, kerosakan bersifat fizikal katalah musibah misalnya dalam bentuk yang Allah sebut uh, dalam banyak ayat misalnya musibah kekalahan dalam perang uh, Uhud ya sebetulnya tidaklah mendapat kekalahan yang total tapi itu musibah atas sebab tertentu dan musibah ini ada dua, ada musibah yang uh, ia berasaskan kepada ketetapan Allah, Allah menghendaki okay. sebagai ibtila. sebagai dugaan. Ada musibah yang berlaku tanpa sebab. ...yang kita ketahui lah. Okay. Musibah itu sesuatu yang berlaku... ...atas ketetapan Allah... ...memberi kesan keburukan kepada manusia... ...dan manusia tidak dapat mengelakkannya. Itu musibah. Ada satu jenis musibah seperti itu. Umpamanya ...dalam surah... Uh, ...Al-Baqarah... ...yang kita semua sudah hafal insyaAllah... ...ayat 155... Bismillahirrahmanirrahim. Wala nabluwannakum bishay'im minal khauf wal ju' wal naqsi minal amwal wal anfus wath thamarah. Ini musibah. Karena ayat berikutnya disebutkan oleh Allah, oke, okay. alladhina idza asabat hum musibah. Jadi lima perkara ini disebut pada ayat 155, al ju' wa naqsa min al-amwal al-khawf wa naqsa min al-amwal wal anfus bil-thamarat ini adalah musibah sedikit rasa takut ketakutan terhadap musuh umpamanya dan berapa beberapa macam jenis ketakutan kebimbangan wal ju' kelaparan antara sebab kelaparan misalnya berlakunya musim kemarau yang berpanjangan yang mengakibatkan keringnya sungai-sungai yang untuk mengalir ngairkan perkebunan dan besarnya perladangan. Akibat itu maka berlaku jadbun musim panas yang mengakibatkan kurangnya hasil-hasil pertanian umpama. Akibatnya manusia jadi jua kelaparan karena kekurangan makanan <coughs> wa naqsi amwal kekurangan harta sama ada kerana musibah yang ditetapkan oleh Allah atau kerana sebab-sebab yang lainnya wa naqsi amwal wal anfus ini apa lagi kehilangan nyawa kematian suatu musibah yang pasti akan berlaku pada setiap manusia yang kita tidak dapat mengelakkannya kerana itu musibah yang telah ditetapkan Allah berdasarkan sunnatullah kullu nafsin dha'iqatul maut itu musibah kita tidak boleh lari okay. kalau orang boleh lari boleh lari daripada kematian maka manusia akan lari tapi tidak mungkin lari Kematian akan tetap mendatangi setiap individu. Wasamalat kekurangan buah-buahan dengan macam-macam sebab yang di luar kemampuan manusia di dalam memahami sunnatullah. Berlaku mungkin angin ribut yang mengakibatkan buah-buahan, okay, apa gugur dan sebagainya ada hama mungkin jenis insek tertentu yang merosak bunga ataupun buah-buahan itu semuanya musibah yang di luar kemampuan kita ada jenis musibah okay, yang bersebab artinya musibah ini akibat dari okay, yang dilakukan oleh seseorang sama ada dia cuai, dia lalai, dia tidak dapat memahami sunnatullah Atau sengaja menyalahi, melakukan mausiat, menderhakai Allah dan Rasul Itu itu ada jenis musibah yang kedua Yang ada sebabnya daripada perbuatan manusia nah, Bersebab itu yang kedua ya. Nah itu kalimah musibah dua-duanya tidak diinginkan. Manusia pada amnya menginginkan hidup ini sentiasa smooth, no problem at all. Itu kita punya pandangan lah. Sebenarnya no problem is a problem. Boleh jadi problem. Nah, okay. Tapi kita we can avoid. Itu kata tafan Allah. Okay. Itu ada dua jenis apa namanya, uh, musibah dalam bahasa orang tua kita ada penyakit yang datang atas kedatapan Allah kita tidak dapat menolaknya dan ada perkataan jangan cari penyakit betul? maknanya ada yang penyakit datang tanpa dicari dan kita tidak boleh menolaknya dan ada pula yang justru manusia yang mencari penyakit itu dua jenis musibah Baik okay. Maka musibah selalunya bersifat sayyiah Musibah selalunya sayyiah Nah apabila orang-orang mukminin Ditimpa musibah kerana hikmah atas hikmah Allah Maka bagaimana sikap musuh kamu orang kafirin, munafiqin, musyrikin yafrahu biha mereka berkenduri buat barbecue okay. kenduri dia na'udzubillah min zalik okey kamu kena musibah dia pula bergembira yafrahu biha bergembira tidak hanya diekspresikan melalui ucapan, mimik muka, bahkan tindakan. Dia gembira. Kadang-kadang gembira tapi mengeluarkan perkataan yang menyakitkan. Dia happy. Tapi pada pada nunggu. Kalimahnya kan tak sedap, tapi dia muka seri seri Pada muka engkau. Astagfirullahalazim. Nauzubillah min zalik. Taib, ya farahu biha. Inilah dia sikap musuh kamu. Setelah Allah dedahkan sikap mereka dan sifat mereka ke atas diri kamu, apakah kamu akan mengambil mereka sebagai bitanah? Akankah kamu ambil mereka sebagai teman setia kamu? Itu kesimpulannya. Sekiranya kamu mengambilnya memang sungguh malang malang akan mendapatkan sayi'ah mungkin di dunia dan di akhirat betapa kasihnya Allah kepada hamba-hambanya yang mukminin hingga karakter musuhnya pun didedahkan kita tidak susah-susah mencarinya Dan nah, membuat kajian yang mendalam Allah sudah bagi tahu maka setelah didedahkan oleh Allah sifat dan sikap mereka ke atas kamu Adakah kamu akan mengambil mereka juga sebagai bitanah kamu? Jika kamu mengambilnya Maka jangan salahkan Allah Sekiranya Allah Murka dan menimpakan azabnya ke atas kamu Wajar kamu kena azab Allah Padahal Allah sudah menjelaskan, menerangkan sangat jelas Tidak ada yang gemut yang samar-samar Seolah so, itu bila kamu bersikap demikian, yakni tetap saja kamu mengambil mereka sebagai bitanah, lalu Allah kenakan kamu uh, azab azabnya dan kemurkaannya, maka do not blame anybody. Jangan salahkan Allah, jangan salahkan agama ini. Salahkan diri sendiri. Begitu. Okay. Baik, seterusnya apa dia ilaj? Apa dia solusinya? untuk menghadapi apa dia obatnya obat yang mujarab okay? untuk menghadapi musuh-musuh kamu itu yaitu sikap mereka intam saskum hasanah tasuhum wa intuskum sayyah ya farah biha what should you do wahai mukminin untuk menghadapi sifat mereka Allah memberikan ilaj obat solution apa dia yaitu wa intasbiru wa tattaqu Inilah dia solution dan obat Sabar dan Taqwa Itu dia Agar kamu selamat Dari kejahatan musuh-musuh kamu Maka kamu mesti memiliki dua sifat ini Yaitu as sabr wa taqwa Subhanallah Hadirin hadirat Di dalam Al-Quran Atau sunnah Nabawiyah sudah menjadi ketetapan Allah apabila ada ayat Al-Quran menyebut tentang kesusahan Kepenatan, kepayahan, musibah Apa saja yang yani menyusahkan manusia Selalu akan diikuti dengan sabar Solusinya itu Dalam menghadapi keperitan hidup, kesusahan hidup Menghadapi berbagai jenis musibah Yang menyusahkan diri Subhanallah. Solusinya ialah sabar. Di sini disebut oleh Allah wa in tasbiru jika kamu tetap sabar. Baik. Sabar dalam menjalankan ketaatan kepada Allah. As-sabru Okay. Sabar fi ta'atillah. Okay. Setelah Allah dedahkan sikap musuh kamu, jangan-jangan ambil mereka sebagai bitanah. Bagaimana cara menghadapi mereka? Sabar. Apa sabar itu? Kamu tetap istiqamah. Berpegang dengan kebenaran dan laksanakan. Jalankan ketaatan. Buat apa yang diperintah, tinggalkan apa yang dilarang kamu di sini kepada umat Islam seluruhnya bukan hanya individu kena ayatnya ya ayyuhallazina amanu dalam bentuk plural Menjaga sesuatu nation ya satu umat bukan seluruh individu umat Islam mesti yang pertama as-sabru fi taatillah ini solution Realiti yang ada hari ini di zaman kita, ya Allah, masih ramai orang yang meninggalkan apa yang diperintahkan, melanggar dan melakukan apa yang ditegah. Bagaimana mungkin Allah akan membantu umat ini di ketika umat itu maksiat kepada Allah? Baik hey. As-sabru fi ta'atillah Do not bother Apapun yang dilakukan Perancangan buruk musuh kamu Biarkan saja Kamu mesti kuatkan diri kamu Dengan imuniti tertentu Yaitu apa dia? As-sabru fi ta'atillah Ini yang pertama Ba'dal iman itu menunjukkan bahwa iman bukan hanya sekedar ucapan di lisan. Iman bukan hanya nih, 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 kat sini, bukan. bukan ini <tuh> tapi konsisten dalam menjalankan ketaatannya disebut oleh Allah istiqamah <tuh> <tuh> innal ladzina qalu rabbana Allah tsummastaqamu istaqamu dan untuk tetap menjalankan ketaatan kepada Allah memerlukan pada kesabaran as-sabru fi ta'atillah yang kedua wasabru an ma'siyatillah ma <tuh> oke okay. asabru min, min apa anil ma'siyah ma tetap harus ada kesabaran untuk mengawal diri dari melakukan maksiat. Kenapa? Kenapa pada diri kita ada elemen fujur kita ada hawa yang selalunya hawa itu nafsu itu ammaratum bisu dalam surah 12 kan <coughs> betul tak? Coba kalau iya baca. Ada okay. nah, dalam surah 12. <coughs> Allah memberitahukan kepada kita bahawa yang namanya nafsu itu la ammaratum bisu ayat 53. Surah Yusuf ayat 53. Qala hu ta'ala bismillahirrahmanirrahim Inna nafsa la ammaratun bisu illa ma rahim rabbi. Karakter nafsu itu selalu mempengaruhi mendorong menyuruh manusia kepada suuk pada perbuatan jahat itu karakter nafs selalu la amma ammarah itu wazan fa'al lil mubalagha asalnya amirun menyuruh mendorong tapi ammarah maknanya always dan sangat kuat mempengaruhi manusia untuk memperturutkan hawa nafsu Kemana membawa manusia nafsu itu? Bisu pada perbuatan jahat illa ma rahim rabbi kecuali nafsu yang diberi rahmat oleh Rabbku. Itu nafsu lawa nafsu yang lepas nafsu amarah bisu yang nafsu mutmainnah. Sabar dalam menghadapi dorongan hawa nafsu. Kadang-kadang kawan -kadang nafsu mendorong, memberikan apa namanya uh, imajinasi, okay. memberikan angan-angan, uh, supaya jadi ingin-ingin, akhirnya jadi angin-angin. Ya Allah, ya kan? Namanya ada pada diri kita ni. Disebut juga sebagai fujur. dalam diri kita fa alhamaha fujur wa taqwa dan setiap saat fujur dan takwa always fight kadang-kadang ketakwaan dapat mengungguli fujur atau kadang kala mungkin yang fujur pula yang dominan dia tidak mungkin dalam keadaan stagnan dia akan sentiasa begitu Nah di sini peranan iman tadi, di sini peranan sabar. Orang mukmin dia boleh overcome biiznillah. Dapat mengalahkan nafsunya. Nafsu sifatnya selalu amarah bisu. Selalu berlebihan. Bila diperturutkan saja dia mesti melanggar batasan-batasan disebut i'tida, tajawuzul a'da. Tajawuz i'tida, tajawuz al-hadd. Maknanya melampaui batas Makan kalau diperturkan Keinginan makan huh. Apa juga semua dia makan Semua Selalu selera aja. Itu baru makan itu. Mungkin tak ada hadinya Pakaian Rumah, kereta kasut terima kasih karena membantu dan segala macam kapet apa saja diperturutkan subhanallah oke masih sabar dalam menghadapi uh, apa namanya situasi di luar dan sekeliling kita sangat kondusif sekali untuk mempengaruhi kita melakukan maksiat Zaman ini disebut kata orang jauh zaman Edan. Bukan Eden. Edan. Betulkan itu makhrajnya. Gila maknanya Edan tu, gila. Edan tu maknanya gila. Semua orang sudah gila dah. Dalam perbincangan yang namanya rasuah, penipuan hari ini telah merentasi semua sektor kehidupan hampir tidak ada yang selamat illa ma rahimah rabbi kecuali orang yang dirahmati oleh Allah dan orang yang baik yang jujur dianggap gila orang yang gila dianggap baik situasi ini di mana mana worldwide ngeri kalau kita melihat dan membincangkannya reality maka artinya as Anil maksiat di zaman kita Bagi pandangan saya Ialah haus lebih kuat Dibandingkan dahulu Dahulu musibah tidaklah amin Maksiat tidak seperti hari ini nah, kan? Kita hidup 40 tahun, 50 tahun Dapat merasakan perbezaan Dahulu ada maksiat itu tetap ada Tapi orang cenderung untuk sembunyi-sembunyi Melakukan maksiat itu. Sekarang itu terbuka Bahkan direkod, divideokan Dimasukkan pada FB dan sebagainya Kejahatan itu Luar biasa ini Jadi as Anil ma'usiyah Subhanallah Dia perlu kepada perjuangan Mujahadah It's not easy terlalu banyak gangguannya eh musibah bin e, maksiat itu yang ketiganya was sabr indal musibah oke okay. as sabr indal musibah yang tadi sudah disebut musibah tetap sabar di ketika ditimpa musibah harus orang mukmin fasli al husnudh dhanni billah baik sangka sangka baik kepada Allah kerana musibah yang ditimpakan Allah kepada seseorang adalah untuk kebaikan diri dia. Kedua, tidak ada sesuatu yang datang dari Allah melainkan semuanya baik. Ini mesti kita letakkan di minda kita. Supaya biarlah badan yang kena musibah tetapi minda tetap sehat. Positive thinking, menerima musibah. yakin nih sebalik musibah itu ada hikmah ilahiyah. Orang yang macam ini walaupun physically dia sakit tapi mindanya sehat. Sebaliknya ada orang yang physically sehat tapi mindanya stres Hari ini orang ramai ya kena penyakit stres dan darah tinggi. Tension. Physically sehat tapi mentally Nah, kita tentu menghendaki dua-duanya sehat kan? Physically juga mentally. Itu hanya keinginan, tapi kedatangan Allah ya tidak akan berlaku seperti itu. Kecuali sekali sekali. <tik> Na'udzubillah dari keadaan yang keempat. Dahlah physically sakit, mentally pun ikut sakit. Nauzubillah min Akhirnya banyak tinggal di rumah sakit. ya Rob, naudzubillah min dzalik. Tapi bila berlaku musibah, terima saja. Semuanya datang min indillah. Dan ketetapan Allah khairuhu wa syarruhu baik belaka. Demikian sikap seorang mukmin. Okay, jangan jangan heran kalau ada orang ditimpa musibah, dia senyum dan tenang. Okay. Karena dia hanya badannya yang sakit, tapi mentalnya tidak. Betapa orang sekarang menginginkan kesehatan mental. Di sini peranan iman, al iman, bi apa? Bel kadri. Beriman dengan kadar Allah. Khairuhu wa syarruhu min Allah. Baik dan buruknya datang dari Allah Tapi semua yang datang dari Allah Walaupun menurut kita buruk Tapi sebenarnya baik Ini penting sekali Betapa iman memang punya apa Punya pengaruh yang sangat besar Kepada sikap Dan kehidupan seorang mukmin. Yang secara ilmiahnya mungkin tidak dapat di di apa di dihuraikan kerana ada faktor-faktor X yang tidak bersifat material yang boleh dipikir tidak tidak dapat dipikirkan oleh akal pikiran manusia. Sabar wa intasbiru. Ini solution yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Terutamanya di ketika dalam keadaan ditimpa musibah. Wa intasbiru. Kalau kamu tetap sabar. termasuk sabar ialah menghadapi karenah musuh-musuh kamu itu termasuk juga mesti kamu bersabar dalam menghadapi karenah mereka terutamanya ketika ayat ini turun pada generasi awal di tengah-tengah mereka di Madinah ada orang-orang munafiqin bagaimana cara menghadapi mereka dengan sabar khususnya pada generasi awal waktu itu dan ayat ini tentu saja sifatnya am pada kita sebagai individu atau umat tetap kita masih sabar yang kedua ikuti sabar dengan taqwa wa okay? tattaqu ini yang kedua dan kamu tetap taqwa Okay. tetap berpegang teguh dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Menjauhkan diri dari apa yang dilarangnya. Waspada dari sesuatu baik berupa ucapan atau perbuatan yang akan mengakibatkan mendapat kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Okay. Subhanallah. Sebenarnya sabar adalah bahagian daripada takwa. Tapi taqwa dia merangkumi mencakup al-awamir wan-nawahi serta sikap perintah-perintah dan larangan-larangan Allah dan juga sikap kita atau akhlak. Ini solution yang diberikan oleh Allah agar kamu selamat daripada kejahatan musuh-musuh kamu. Pegang saja itu dua-duanya, yaitu as-sabru wa taqwa dalam semua keadaan masih sentiasa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam konteks tadi sabar salah satunya tadi ialah menjalankan taklifat diniah religious obligation yakni ketaatan kepada Allah. Sementara takwa juga memberi makna menjauhkan diri atau meninggalkan apa-apa yang dilarangnya serta waspada dari melakukan apa yang ditegah Allah. Abu Hurairah radhiyallahu anhu ketika ditanya makna takwa, beliau bertanya kepada si penanya, pernahkah saudara jalan eh, di atas jalan yang terdapat di atasnya sesuatu yang akan mencederakan saudara umpamanya mungkin ada pecahan kaca ke duri ke bagaimana anda berjalan saya berjalan dengan hati-hati sebelum saya melangkah sentiasa berfikir dua tiga kali tujuannya agar saya selamat tidak terpijak sesuatu yang membahayakan kata Abu Hurairah zakat taqwa itulah dia taqwa jadi sifat hadar waspada dan hati-hati tidak hanya meninggalkan apa yang ditegah tetapi hati-hati dan apabila syarat ini dipenuhi kedua-duanya maka janji dari Allah dalam surah At-Talaq ya, surah 65 ayat 2 dan 3 Allah sudah bagi tahu kepada kita Bismillahirrahmanirrahim wa may yattaqillaha yaj'al lahu Makhraja Wa yarzuquhu min haythu La yahtasib Wa dia. yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh ini ayatnya Dan dia rezeki dia. Dan may yattaqilla Dan sesiapa yang dia. kepada Allah Meninggalkan apa yang ditegah Sama ada yang besar atau yang kecil Menjalankan apa yang diperintah Pada tiap-tiap keadaan Setiap masa Selama-lamanya Di mana saja Seperti Rasulullah sebut Dalam hadis yang sahih Terdapat dalam kitab hadis 40 Nawawi nombor 18 Kata Rasul Ittaqillaha haithu makunta' Bertakwalah kamu kepada Allah di mana sahaja kamu berada. Jalankan apa yang diperintahkan, tinggalkan yang dilarang. Itulah takwa di mana sahaja kamu berada. Man yattaqillah. Berterusan takwa kepada Allah, apa impaknya? Impak yang baik dan positif dari takwa, yaj'al lahu makhraja. Ini adalah samaratu taqwa, buah daripada takwa ialah yaj'al lahu makhraja. saya ia Allah Subhanahu wa taala menjadikan orang yang bertakwa tadi baginya makhraja jalan keluar dari masalah yang dihadapinya. Allah sendiri yang akan memberikan solusinya. Allah sendiri yang akan release his tension. Memberikan jalan keluar. Ini adalah jumlah apa? Syartiyah. Jawab dan syarat Syaratnya apa? Wa may yattaqillah. Itu syarat. Bertakwa kepada Allah. Jawabnya apa? Yaj'al lahu makhraja. Penuhi dahulu syaratnya. Ini saya ada jawabnya. Jangan tanya dahulu kepada Allah. Oke, engkau buktikan dulu mana dia jalan keluar itu. Kalau engkau buktikan, aku akan takwa. Ini ada manusia-manusia yang sombong sebagai pengaruh dari sistem cara berpikir orang barat yang kafir. Di mana mereka itu akan hanya mempercayai sesuatu setelah setelah dapat dan melihat. Malang sungguh setengah umat Islam terpengaruh dengan cara berpikir seperti itu. Oke, okay. mereka nak janji itu dibuktikan lebih dahulu. baru mereka akan buat. Okey. Atau sebaliknya. Yaitu ketika mereka disobey Allah. Dia kata tak apa-apa, tak ada apa pun yang berlaku ke atas aku. Hidup aku okey-okey saja. Okey, malah makin bertambah-tambah rezeki dari Allah. Itu namanya istidraj. Orang mukmin tidak mungkin punya sikap itu. Nauzubillah min dzalik. Penuhi sajalah. Syarat yang ditetapkan oleh Allah yaitu takwa kepada Allah. Pada setiap keadaan. Takwa merentasi seluruh sektor kehidupan. Setiap bidang dalam bidang apa juga kehidupan di dalamnya mesti ada asasnya takwa kepada Allah. Natijah taqwa tidak semestinya dalam bentuk material Tidak Sesetengah umat Islam terpengaruh dengan Cara berfikir orang barat yang kafir Yang diasaskan di atas material okay. Cuba kita perhatikan sirah nabawiyah Para sahabat Sebagai murid Rasul Rasulullah Kalau dilihat dari seluruh hartanya Kemajuan dalam konteks material Dalam pemerintahan Rasul Dibandingkan dengan kita Tak ada apa-apanya Tapi apakah kita akan mengatakan bahawa Pemerintahan Rasul Di zaman Rasul itu Zaman yang paling mundur Bukan itu ukuran Maju dan mundur sebuah negara atau komuniti tidak diukur dengan pencapaian material. Kalau pencapaian material jadi ukuran, tentu orang yang paling disayangi Allah dan yang maju ialah Firaun. Firaun pernah mengarahkan arsitek dia namanya Haman untuk membuat tower yang tinggi. Aku akan naik dan tengok Tuhan Musa yang di atas. Firaun pun percaya Tuhan tu di atas. Dia buat tawa Dia kata kau tengok Tuhan Musa yang di atas itu Kan aneh macam mana kita pula Punya pandangan yang lain Orang yang terkaya yang Allah sebut dalam Al-Quran namanya Ialah Qarun Apa itu mengisyaratkan Dia orang yang disayangi Allah Sekali lagi bukan itu ukurannya kita sebagai mukmin ada standardnya tersendiri. Dan harta yang dimiliki oleh orang mukmin bukan untuk disimpan. Tidak. Dia dijadikan modal untuk di generate bagi memberi manfaat kepada orang lain. Sebaik-baik nikmat yang Allah anugerahkan pada seseorang ialah apabila nikmat itu dapat dikongsi oleh orang lain. Itu yang sebenarnya nilai yang tinggi. Karena Nabi menyatakan khairun nasi anfa'uhum linnas. Khairun nas sebaik-baik manusia ialah anfa'uhum linnas, orang yang paling bermanfaat hidupnya untuk orang lain. Allah lah yang menganugerahkan ke atas kita segala sesuatu. Maka Allah mengharapkan, menginginkan apa yang dia anugerahkan itu dikongsi dengan orang lain. Dalam perkongsian itu sebetulnya ada kebahagiaan. Sebenarnya itu. Maka tengok dalam konteks ilmu antara ya sesuatu yang bermanfaat kepada seseorang setelah kematiannya ialah ilmu. Yuntafa'u bihi. Menunjukkan ilmu tidak boleh di apa di pegang sendiri saja dia mesti di sebarkan di kun aliman jadi orang alim atau muta'allim atau jadi penuntut ilmu kalau tidak jadi mustami' suka ataupun muhibban suka pada orang alim suka pada orang yang menuntut ilmu suka pada orang yang mendatangi majlis-majlis ilmu itu kalimah muhibban Jangan jadi orang yang benci kepada orang alim, benci kepada orang yang melaksanakan ilmu, benci kepada orang yang menyebarkan ilmu. Nauzubillah min zalik. Kun muhibban lil ilmi, muhibban lil alim, muhibban li talibin ilm. Harus begitu sikap. Harta juga disebut kalau seorang meninggal dunia. Harta yang memberi manfaat ialah apa yang di jadikan ya sadaqatun jariyah itu sebetulnya kebahagiaan itu di situ tapi dalam sistem barat yang kafir mengikut sistem korun ditumpuk-tumpukkan dikumpulkan harta jama'a ma waad wa addada itu bukan prinsip kehidupan seorang mukmin bukan Para mukmin tidak akan dia simpan harta ini. Dia akan gunakan untuk buat investasi. Investment. Oke, okay. dia akan mencari mana dia jalan-jalan untuk in buat investment. Atau dia malah menganjurkannya juga. Demikian seperti itu. Di kalangan para sahabat tidak semua mereka itu mampu pergi ke medan perang. Ada yang tidak mampu Tapi mereka ada harta Ke ya, hartanya Ada yang tidak mampu Mereka ada anak-anaknya Disuruh begitu Apa saja Kesemuanya itu menarik sekali kehidupan para sahabat Anda perhatikan Anda baca bagaimana para sahabat yang kaya-kaya itu Apakah mereka menyimpan hartanya di bank-bank tertentu Semuanya diakikan sebagainya tentu saja mereka pun memerlukannya kan wala tansa nasibaka minad dunya tu Allah sendiri menyuruh kita jangan lupa bahagianmu di sini kata Rasulullah manusia nanti akan bercakap di dunia mali mali hartaku hartaku ya ibn adam wahai anak adam kamu tidak punya harta apa-apa selain daripada apa yang kamu makan dan telan kemudian ia sudah jadi hampas Selain apa yang kamu pakai dan kamu gunakan Kemudian ia telah reput Dan selain daripada apa yang kamu telah infakkan Dan itu sudah berlalu Kamu sekarang sudah di alam barzah Kamu sekarang sudah di akhirat Yang diinfakkan itu yang kekal Demikian Tidak ada alasan untuk kedekut Kalau ingat masa lahir dahulu kalau ingat anda, oh, kalau anda ingat masa lahir anda tidak bawa apa-apa, tidak punya apa-apa. Ingat yang kedua apa? Ketika ketika anda melihat orang mati. Dua keadaan ini akan memberi pengajaran kepada mereka yang sedar. Pada mereka yang disebut ulul albab. Fa'tabiru Fa ya ulil albab. La'allakum tattaqun. Ambil pengajaran dan ibrah wahai ulul albab. Supaya kamu bertaqwa. Jadi dalam hidup ini banyak ibrah. Keadaan-keadaan hidup. Lahir dan mati. Kebanyakan orang kecuali mereka yang dirahmati oleh Allah. Dia lupa bahawa dia pernah dilahirkan. Dia lupa bahawa dia akan mati. Dia hanya syok di tengah-tengah. Apabila going to die. Baru dia menyesali diri. Tapi too late ketika itu. Dia appeal kepada Allah. Merayu. Rayuan itu sudah terlambat Maka hidup ini Investasikan kehidupan ini Untuk menegakkan agama Allah Berjuang fisa bililah dengan apa juga caranya dan bentuknya Tidak rugi sekali-kali Inna la nudhi'u ajraman ahsana amala Dalam surah 18 ya, ayat yang ke-30. Demikian juga di dalam surah 3 ayat 195. Dalam surah 18 ayat 30 Bismillahirrahmanirrahim Innal ladzina amanu wa amilus salihat inna la nudhi'u ajra Man ahsana amala Jangan sekali-kali anda Punya pandangan Melecehkan berbuat kebaikan dan kebajikan Walau sebesar darah sekalipun Tetap ia nilainya besar pada sisi Allah Jika ia merupakan amal saleh. Maka hidup ini lil ibadah Gunakan seluruh keadaan hidup ini Untuk Berjuang dan memperjuangkan agama Allah okay? Seluruhnya dibaktikan untuk agama Allah Melalui profesi dan keadaan apa yang ada pada kita Untuk itu, itulah hidup yang bermanfaat Hidup menjadi ansarullah Bukan hidup syok sendiri Kita telah terkena penyakit Bagi pandangan saya itu Hidup selfish dan individualistik Juga tidak concern Pada what is going on In the community and society Ramai orang yang tak ambil kisah Yang penting hidup aku Aku selesa Orang tak ganggu aku Aku tak ganggu aku That is dia kata my life murah sekali hidup seperti itu orang yang termulia tentu Rasulullah apakah Rasulullah dia hidup sendiri menyendiri untuk syok sendiri tidak hidup ini untuk berkarya untuk melakukan sesuatu yang akan dinilai oleh Allah i'malu fasayarallahu wa rasuluhu wal mu'minun Bekerjalah kamu wahai orang-orang mukminin. Maka Allah akan menilai kerja kamu. Demikian juga Rasul, demikian juga mukminin. Ayo kita bekerja. Hidup yang baik ialah yang selalu memberi manfaat pada orang lain. Itulah dia al hayatul jihad, al-hayatu lil al-ibadah wal ibadatu lillahi wahdah. Baik, manfaatkan. Demikian juga anak-anak sebagai modal yang Allah anugerahkan kepada kita. Jadikan anak itu menjadi anak-anak yang saleh. Yang akan meneruskan perjuangan ini. Nabi Zakaria pernah memohon kepada Allah berdoa supaya Allah menganugerahkan kepadanya seorang anak. Saya sudah tua ya Allah. Kalau saya meninggal dunia, siapa yang akan meneruskan tugas ini? Subhanallah. Yarithuni dia kata. Wa Wayari, yarithu ali uh, Yaqub. Yang akan mewarisi tugasku ini. Membimbing umat. Dan juga mewarisi keluarga Yaqub Anis. Nabi Yaqub sendiri ketika sebelum meninggal dunia. Pada ayat Al-Baqarah yang sudah kita baca. 1.33. Ma ta'buduna min ba'di. Kita harus meninggalkan generasi yang meneruskan perjuangan. Generasi yang akan mengabdikan diri mereka kepada Allah, generasi yang hidupnya untuk agama. Generasi yang akan menjadi ansarulllah, bukan generasi yang selfish, individualistik. Sistem pendidikan bagi pandangan saya telah menjauhkan kita dari tujuan hidup yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang sekarang ego, selfish, ingat takabur, sombong. Kepada Allah juga kepada manusia, anaudzubillah Tiga perkara itu yang memberi manfaat setelah orang meninggal dunia. Harta yang dijadikan sedekah jariyah, ilmu yang dikongsi dengan orang lain. Dan kemudian ialah anak-anak yang saleh. teorinya begitu tinggal aplikasinya perlu ilmu ini tidak hanya sekedar teori ya masa diaplikasikan so itu wa intaswiru wa tattaqu balik lagi pada Ali Imran 120 kalau kamu penuhi dua syarat tadi as-sabr wa taqwa maka la yadurrukum kaiduhum syai'a Allahu akbar Allah Subhanahu wa taala memberitahukan kepada kita kesan daripada sabar dan takwa. Nisaya tipu daya musuh-musuh kamu sedikit pun tidak akan mendatangkan kemadaratan kepada kamu. Subhanallahil karim. Ini adalah janji dari Allah Subhanahu wa taala. Good news dari Allah. Agar umat Islam memenuhi dua syarat itu. Beristianahnya kepada Allah dengan sabar Dan berpegang dengan takwa. Dua-duanya adalah merupakan syarat Kejayaan Keselamatan Dan dapat mengalahkan musuh-musuh kamu Ini senjata umat Islam As-sabru wa taqwa Baru berikutnya senjata konvensional Tapi senjata yang pertama dan utama ialah sabr wa taqwa Dan ini telah dibuktikan oleh generasi dahulu Ayat ini juga menjelaskan kepada kita konsep of priority Dalam hidup setiap so, individu muslim mesti ada dua syarat ini as-sabr wa taqwa dalam menghadapi musuh plus ditambah lagi dengan i'dad persediaan persenjataan mental dan sebagainya seperti Allah menyatakan dalam Al-Anfal ayat 60 I'dad segala kemampu, kekuatan yang kita mampu sediakan Al-Anfal 60 Bismillahirrahmanirrahim wa a'iddu lahum mastata'tun min quwwatin ya min ribatil khayr turhibu nabiyyu adu wallahu adu bakum hinggalah hujung ayat wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin Wahai orang-orang mukminin, siapkanlah oleh kamu, sediakanlah oleh kamu. Bagi menghadapi musuh-musuh kamu, min quwwatin segala bentuk kekuatan apa juga yang akan menggerunkan musuh kamu ini syarat yang bersifat material tadi sabar dan takwa ialah ruhiyah kan ruhiyah ma'nawiyah spiritual aspect dalaman baru yang luaran itu tadi iddah untuk yang luaran ini Anda perlu tengok di tengah-tengah ayat hampir hujung Wa ma tunfiqu min syai'in Fi sabi'lillah Iwaffa ilaikum wa antum Apa jua yang kamu infakkan Untuk menyediakan I'dad di atas tadi itu Persiapan menghadapi musuh Kamu apa saja Maka kamu tidak akan dirugikan oleh Allah Nah, i'dad menyediakan persiapan senjata ya perlu kepada wang ringgit harta. Maka umat Islam didorong oleh Allah melalui ayat itu untuk sentiasa berinfak. Dia tidak akan hilang. Yuwaffa ilaikum. Pasti Allah akan menggantikannya kepada kamu. Wa antum la tudzlamun dan kamu sedikit pun tidak akan dirugikan oleh Allah. Buat apa? Allah tidak punya keperluan apa-apa. Bahkan sebaliknya Allah akan melipat gandakan. Dalam bentuk material, harta atau dalam bentuk Misalnya dalam bentuk apa? Ya ini Hidayah, taufik, keselamatan, ketenangan, peaceful in mind Under always under protection Allah Itu semuanya kamu tidak akan dirugikan. Ke umat Islam yang benar-benar sedar mustahil ada padanya sifat kedekut. Karena dia tidak punya alasan untuk kedekut sedangkan Allah pun tak kedekut. Semua keperluan kita ini disediakan oleh Allah. Subhanallah. Ini adalah bukti rububiyatullah Allah tidak hanya menciptakan kamu tapi Allah menjadikan bumi ini sempat tinggal kamu kemudian Allah menjadikan langit sebagai kanopi daripada langit Allah menurunkan hujan melalui hujan itu tumbuhlah berbagai tumbuh-tumbuhan rizqal lakum what else yang kamu perlukan wajar kan bersyukur kepada Allah Kalau saya umpamakan saya punya apa namanya analogi lah. Air hujan turun katalah kita punya rumah turun di atas apa ne bumbung. Lalu air itu akan turun ke saluran air panggil talang tu. Lalu kan ada yang ke bawah. Dari bawah dia akan distribute ke pantai ke macam-macam. Ada yang kelongkang macam-macam ke lah. Seperti itulah rezeki dari Allah itu Kita hanya disuruh mengumpulkan dan distribute Subhanallah Ya Rabbi Tapi ada orang semua dia kumpulkan Akhirnya dia banjir sendiri biarkan dia tenggelam Mati lemas Bingung dia pun Buat apa Kita hanya diperintah untuk distribute it. Dan Allah kata If you distribute it I will record I give you more and more and more and more. Subhanallah ini. Orang lain dengan tenaga, orang lain dengan ilmu, orang lain dengan harta, orang lain dengan pangkat, dengan apa juga. Gunakan semua pemberian Allah itu to earn the pleasure of Allah. Keridhaan Allah tidak akan datang tanpa kita berusaha mencarinya melalui modal yang Allah bagi. Rezeki kan ada dua jenis, ada yang tanpa sebab, artinya Allah bagi rezeki terpijak orang tua kita kata. Jangan terus dipijak, ambil. Pijak aja buat apa? Ambil gunakan. Durian runtuh. Misalnya kan. Di Subang ni tak ada durian runtuh. Orang Felda, orang Felda untung. Saya bagi tahu pada keluarga saya, Eh kita balik. Balik ke mana? Ke Felda. Balik Felda. Kita tinggal di bandar orang tak kenal kita. Mana orang datang pada kita? Orang Felda. Jenis orang apa aja datang? Betuah betul. Menyesal eh pergi ke bandar. Ternyata jadi orang Felda itu dimanja. Dapat durian runtuh. Subhanallah ya gani. Ya rab. Baik, gunakan semuanya itu libtiga marzatullah. Baik, kazan. Saya teringat Ustaz Adnan Effendi kemarin yang kata, gunakan hidupmu untuk berbakti kepada Allah. Saya ingin menghabiskan usia saya kata beliau sudah 36 tahun beliau berdakwah hanya untuk Allah diberikan kekuatan kemarin salah satu program kita di Karo itu lebih dari 200 orang beliau menangis saya memikirkan generasi yang akan datang saya akan mati tapi saya ingin meninggalkan sesuatu yang bermanfaat untuk orang lain hidupnya amat sangat sederhana Hampir tidak ada keinginan pada dunia seolah-olah hanya untuk berbakti. Apa yang ada disalurkan, apa yang ada disalurkan kita ni kata beliau seperti talang saluran air itu. Subhanallah Saya dapati diri kita ya Allah kerdilnya menghadapi orang-orang seperti itu. pergi ke tempat-tempat yang which I think some of you memang tak berani datang tempat macam tu. Tapi demikianlah perjuangan itu. Subhanallah Orang sudah uh, apa sacrifice masa dia, tenaga dia kita apa? Masing-masing bertanya. Yang pastinya akan ditinggalkan. Kata Umar radhiyallahu anhu Bahaya orang-orang yang sudah meninggal dunia Sesungguhnya istri-istri kamu setelah habis idahnya Sudah nikah lagi dengan orang lain Sesungguhnya suami-suami kamu Sudah nikah lagi dengan wanita yang lain Sesungguhnya harta kamu yang pernah kamu cari dan kumpulkan Ya sekarang bukan lagi milik kamu Telah bertukar Pemilikan kepada ahli waris kamu Yang belum tentu mereka ingat kepada kamu Belum tentu mereka ingat kepada kamu Apa yang ada pada kamu Selain daripada Amalan yang salah yang kamu kerjakan Semasa sehidup di dunia Dan usia kita makin hari makin berkurang Jangan tertipu dengan angka yang ada Angka makin bertambah Dulu 59 sekarang sudah ada 060 Begitulah selanjutnya Bukan dia bertambah sebenarnya Tetapi peruntukannya sebenarnya berkurang Subhanallah Jadi sekali lagi Wa intaswiru wa tattaqu la yadurukum kaiduhum Jaminan dari Allah ini Penuhi dua syarat Perancangan kaidun Kaidun itu maknanya tipu daya Selalunya kaidun itu dilakukan dan dibuatnya di tengah malam Malam menunjukkan kepada sunyi, sepi dan gelap Yang namanya kaidun perancangan yang sulit Yang tersembunyi Yang namanya kaidun selalu merancang perbuatan jahat Allah bagi tahu Buatlah ahli strategi mereka dalam apapun juga La yadurrukum syai'a tidak akan menyusahkan kami, memudarkan kamu sedikit pun. Ini jaminan dari Allah Penuhi dahulu Syarat ini barulah ada syarat material Subhanallah Umat ini selalu mendahulukan yang material Dan bukan buat Bukan i'dan tapi beli Beli senjata daripada Musuh Islam Beli kapal terbang Bukan terbang Malah jatuh Beli kapal selam Tenggelam Kan pelik ini Pelik ini Umat ini Astagfirullahaladzim Wa'iddu tu Fusri dalam konteks Ilmu Kuasai ilmu Sains, teknologi Bukan sebagai customer Kita selama ini Hanya sebagai pengguna Baru jadi masyarakat pengguna Generasi kita yang dahulu Mereka adalah Producer yang membuang Subhanallah Dan kita bila beli senjata Selalunya tidak dapat digunakan Selalunya Di Indonesia juga seperti itu Dikontrol fully oleh Amerika Oleh musuh-musuh Islam kalau mereka jual pun yang sudah third hand Bukan second hand Akhirnya hanya dijadikan untuk latihan saja budak-budak Di zaman Habibi dia sudah punya otak seperti itu Dia buat di Bandung Tapi musuh Islam tidak mau melihat kemajuan Cari jalan macam-macam Hingga hari ini di Bandung itu Yang dahulunya sudah punya Puma, punya itu dan ini sekarang dimatikan Oleh musuh Islam Dari dalam dan di luar Kita tidak ada Dulu kita bangga Ada IPTN Industri Pernah pesawat terbang ya? Ada kita miliki dahulu Sekarang dah tak ada Bahkan Habib pun Macam bawa diri Dia pun baliklah Ke negeri asal dia Di Jerman Karena dia punya Oleh orang Jerman Dia justru Dianggap mutiara tapi di negaranya sendiri Dianggap entah apa Tidak ada nilainya Hanya jauh yang kenal maniam Dan manikam Hanya jauh aja yang kenal manikam Subhanallah ya. Saya melihat itu bagi saya itu ada grand design Bukan by coincidence Ada itu Kerana tadi Allah beritahu mereka tidak suka kemajuan kamu mereka akan terus berusaha untuk supaya kamu jadi customer selama-lamanya. Ya Rabbi ya Karim. Bila kita nak buat senjata, ah, teroris. Ah, ini akan menggulingkan macam-macam. Betul tak? Oleh dunia. Yang musuh Islam. Biarlah, tapi kamu penuhi dulu lah syarat kamu tadi. As-sabr wa taqwa la yadurrukum kaiduhum syai'ah. Subhanallah. Ini janji Allah. Inilah senjata Islam. Yang sebenarnya musuh-musuh Islam sangat mengetahui senjata umat Islam yang tidak nampak adalah iman mereka kepada Allah. Yang akan menghasilkan sabar dan takwa ini. Justru kata mereka, kita hancurkan iman mereka. Masukkan jarum-jarum yang berisi di situ racun. Ini lebih efektif Hingga umat Islam tidak mampu bangun. Bagaimana nak melawan musuh? Padahal Allah sudah bagi tahu la yadurrukum kaiduhum syai'a. Syai'a itu dalam bentuk infinite word. Kenapa begitu? Di hujung ayat 120 innallaha bima ya'maluna ya muhit. Muhit itu apa muhit? Ihatah. Maknanya mengetahui segala sesuatu sekecil-kecil manapun Allah tahu. Ini bukan sebuah berita sahaja, tapi is good news bagi orang mukminin. Allah mengetahui Segala apa yang mereka buat, musuh-musuh kamu, and He will tell you lah dengan syarat kamu penuhi tadi sabar dengan taqwa. Maka Allah Maha mengetahui, muhit meliputi segala sesuatu sekecil kecil manapun juga pasti Allah akan menggagalkan kait mereka, perancangan jahat mereka ni saya Allah menyelamatkan kamu wahai mukminin maka oleh itu penuhi syarat kamu kemudian tawakallah kepada Allah ingat tadi dalam surah at-talaq wa may yattaqilla ya'lamu makhraja keduanya wa yazraqu min nasib yang ketiganya apa wa may tawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh siapa yang bertawakal kepada Allah cukuplah dia sebagai his protector kita tidak kekurangan ilmu sebenarnya Iman yang perlu dikuatkan Kerana hari ini orang Iyakah? Iyakah? Ragu-ragu Itu orang Was-was orang Eh macam mana Tak mungkin lah Tak mungkin lah Terus makin matanya Iy, Tak masuk akal lah tak masuk. Kita ada faktor X Yang disebut Isti'anah Mohon a'un minallah musuh kita sebanyak mana pun sehebat mana pun senjata mereka Allah yang mengawal mereka muhit <laughs> maka nabi dahulu dianugerahkan Allah satu perkara yaitu ru'b Rasulullah kata Allah menganugerahkan kepada aku lima perkara yang tidak pernah dibagi pada nabi-nabi dan rasul sebelum aku dan apa yang Allah bagi kepada rasul adalah untuk umatnya salah satunya apa Allah Subhanahu wa taala memasukkan ke dalam hati musuh-musuh Islam perasaan gerun dan takut terhadap Islam. Masih rota syahr dalam perjalanan sebulan sebelum berlaku peperangan. Sebenarnya musuh-musuh Islam mereka ada fiqalak dalam keadaan gelisah ketakutan tidak tenang mereka. Itu baru umat Islam yang tidak seberapa di zaman kita. And yet, buktinya mereka selalu menjadikan umat Islam sebagai mangsanya kan dalam berbagai bentuk. Ini menunjukkan mereka gelisah dan takut buat mau kalau benar-benar memenuhi tiga syarat sabar takwa dan tawakal subhanallah lagi dahsyat ini baru ada beberapa orang saja yang komited dengan agama Islam sudah ketakutan bagaimana kalau yang ayam maka mereka akan rosak agama Islam melalui media masa dan jauhkan umat kan ada orang yang diminda mereka kalau orang tu tahu agama ah, ini saya jadi problem bagi kita lalu apa usaha kita jauhkan dari agama bukan dari ritual ada pun ritual biarlah aja ritual dalam bentuk apa misalnya misalnya musabaqah tilawah al-Quran itu kan ritual biar aja bila perlu kita sponsor salat zakat kenduri kendara biar aja umrah, haji Bila perlu kata mereka Kita galakkan mereka supaya umrah Lalu bagi pinjaman Maka adalah bank-bank tertentu Anda masukkan 100 ribu rupiah Anda terdaftar boleh pergi umrah Pergi dahulu balik nanti Bayar secara ansur Kan ada itu Tapi umrah bahkan haji sekalipun Mereka kan hanya orang bisnes ya, Umat ini subhanallah ya karim. Ritual, ritual, ritual Semalam saya bagi tahu ada lah di Indonesia dulu. Oke, okay, wanita yang entah ratu entah apa, pokoknya dangdut lah. Oh, pergi lah umrah setiap, almost di, di, jadi media macam Celebrate kan, selebrit kan. Pergi haji pergi umrah tapi balik ya berdangdut lagi. Okay. Itu kan ritual. Dan ada tren orang nak pergi umrah kata kan. Pergi umrah dipimpin bukan oleh orang alim. Tapi umrah bersama penyanyi. Di sini sudah sampai belum? Trend itu. Ajib dunia ini di akhir zaman. Nauzu min dzalik. Nauzu min dzalik. Rupanya di sini pun ada. Okay. travel travel bureau ni untuk umrah, umrah bersama. Bersama Ami atau Emi atau Umi. Macam-macamlah. Okey. Misalnya na'udzubillahi minzhan jadi sekali lagi kesimpulannya ayat 120 ini adalah berita dari Allah dan sebagai ta'yid Allah tu apa tujuannya tu strengthen umat Islam bahawa kenapa Allah melarang kamu mengambil orang kafir, orang musyrik dan munafik sebagai bitanah kerana sikap mereka antaranya dalam ayat 120 selalu mereka itu kalau kamu senang mereka tak suka. Kalau kamu kena musibah, mereka juga gembira. Kemudian solusinya ialah untuk menghadapi mereka dua tadi. Sabar dan takwa dan Allah akan sentiasa bersama orang-orang. Innallaha -orang. ma'as sabirin. Innallaha ma'al muttaqin. Ma'iyatullah kebersamaan Allah akan menjadi realiti bagi orang yang sabar dan bertakwa. Terima kasih. Itu sajalah terpegah hari ini wallahu alam qul qali hadza wa astaghfirullah so jangan lupa insyaallah 16 hari bulan nanti ada haiti okay. insyaallah